Hello loite ho, tuni hin jong film noptah Vin Diesel in atho Bloodshot kiti 2020 kum a kirelease chu ana sei kit u hite. A film kipat a chun America sepai khat hung kimu in, amapa min chu Ray ahi. Thingnoi mihon amat ho huhdohna dinga Ray hin mission anei jeh a chun thingnoi miho toh chun akikapto in, hangsan tah a apan jeh a chun ahung lolhing tai. Chujou chun Ray in langa ahung kilen ahile ajinu in Ray amu a chun ana kipah lheh jenge. Hitichun Ray kitipa hin chuti anei sunga chun ajinu toh chun khol a agache lhonin ahi. Jingkah in pasalpa Ray ahung tho a chun akoma ajinu ana um tapon, hichun table chunga ajinu in lekha khat ana dalha e. Ray chun lekha chu asimin ahile, ajinu in, tu jingkah Betuibong bazar gapha vah inge ti hi ana kisun tai. Chujouvin pasalpa jong washroom a achen ahile, hiche pettah a chun alungthim a, avel a chun mi um hinte ti hi ginmona ahin nei in, amapa jong washroom a kona ahung doh a chun aginmo banga chun mi ana um tan ahi. Chuin a room a ana um miho chu akitho uvin, pasalpa Ray chu lou akap ngol tauve. Pasalpa hung khahdoh chun amasanga X kitipa chu amu in, X kitipa chun pasalpa Ray koma, nangpa hin keihon kamat miho aumna hi ipi ti nahet ham, neiseipeh uvin, tin adong tan ahile, pasalpa Ray in ahin donbut in, crore 1 neipe jongleu chun naseipeh ponge, tin adonbut tai. X in pasalpa jinu ahin puidoh a chun pasalpa jong hichelai hi Tuibong bazar khat ahi tin alungdong tan ahi. X in pasalpa koma ahin sei kit in, iham tia kathudoh ho phatea neidonbut hih uva ahile najinu hi katha dingu ahi e, tin pasalpa in jong ajinu thi ding chu adeilou jeh a chun athudoh ho chu ahin donbut pan tai. Pasalpa Ray in X chu ahin donbut in hiti hin ahin sei tai. Ken kahet chu ahile amaho in thupeh ahin nei uva, hiche mission hi nasuhbulhing ding ahi ahin tiu phat bou le kahet ji ahin, thildang ima vang chu ken kahepoi. Thudoh dang nanei be nom jongle asei dingin kakigong tai, tin asei kit tan ahi. Pasalpa in hitia adonbut a chun X kitipa ana lunglhai lou jeh a chun Ray masanga chun ajinu chu ana that tan. Hichun pasalpan jong ima abol thei lou vang a chun alunghang lheh jeng tan, X kitipa koma chun, nangpa hi noma nahin nom ahile kei hi neithat in, kei neitha lou ahile koima nahuh jou ding umponte, tia pasalpa in asei phat na chun X in pasalpa jong chu apetpet in ana kap dih peipei tai. Ahivangin ajing jingkah a chun pasalpa ahung jing tho kit in, hilai a chun pasalpa lab khat a ana um in, atahsa chunga light goi ham ipi ipi ham ana kivei sesu in, ama in jong hiche ho chu akilahdoh a inlang che ding ana tin ahi. Hiche pettah chun Katie kiti numei khat pasalpa koma chun ahung in, nang dingin keiho kaum nauve, nang ima tipon nate, ati tai. Chuin pasalpa koma chun doctor khat ahung in, amapa in aseina a chun, tua hilai naumna mun hi Kuala Lumpur a lab khat ahin, hiche hi Rising Spirit Company kiti chu ahi, tin asei tai. Doctor pan asei bena a chun, hichelai muna hi mi patep kanei jiu ahin, hiche ho chu akeng bong, akhut bong ahilouleh amitcho ti hi ahin, hiche patepna kana bol nauva chun nang chunga tua kalolhin tobang uva hin kana lolhing khapouve, tin asei kit tan ahi. Hitia doctor pa in asei chu pasalpa in ahethei mongmong lou phat in doctor pa in lab a room chom khat a chun pasalpa chu ahin pui tai. Doctor pa in pasalpa koma amapa hi sepai ahin, amin Jimmy ahi. Amapa hi gal a achen a akeng ana bong ahin, ahivangin ken hiche technology a pansa a akeng hi kana jandam ahi, tin asei tai. Hichelai mun a chun sepai khat jong ana um in, amapa hi amit hithei lou ahitan, ahivangin doctor pa hin ana jandam peh kit ahi. Chujongle Katie kiti pasalpa in akimupi masat nu jong hi twi lah a ana khilut ahin, twi a khilutna a kipat a chun ahaina hu hi ana hithei tapon, hijeh a chu doctor pa hin Katie a dingin machine achom beh khat ana seppeh in, hiche machine hi Katie in akitoh laise in meikhu tamna lah ahilouleh mihing ahai theina lou mun ho a hi ama hi beithat a hing thei ding ahi ati. Hichun Ray in doctor pa koma hiche ho toh hin kei kakimatna ipi ham tin adong in ahile, doctor pa in pasalpa khut chu chemin ana atpeh in, chomkhat chu athi along in, hiche jou a chun akhut chu ana dam peipei tai. Hiche laiya kona ihet theiu chu ahile, pasalpa tahsa thisan a hi biochemical transmitter kiti ho hi um ahitan, akisuhkhah ahile hiche ho hin adamsah peipei ding chu ahitai. Chuin pasalpa in thil dang ima kageldoh thei tapoi atin ahile doctor pa chun, nang hi athi nahitan, sepai ho koma nang tahsa hi patepna kanei nom jeh uva chu kana lah u nahin, hiche patepna kahin nei uva kona nang hi nahung le hindoh ahin, tua kipat a hi keiho mi nahitai tin aseipeh tan ahi. Doctor pa in akhut chu pasalpa ana vetsah in, kaneo lai chun dammona khat kana nei jeh a chun kakhut hi kana kitan lhah in, tuhin hiche technology a kona hin kakhut hi kakile jan dam kit tai ati. Pasalpa hi ni ijat ham khat jouva hung khang ahi jeh chun atahsa hi ana lal lheh jengin, hichun doctor pa koma kei chomkhat kichol inge tin amutai. Ajing jingkah a pasalpa ahung khah chun atahsa chunga hi tha kipeh be abang tan. Ama jong boxing bag kikhaina lang chun ahung phei in boxing bag chu khatvei akhen in ahile ana keh jeng tan ahi. Chujouvin pasalpa in aumna room a khum khat um chu khet patep ding atin ahin khen tan ahile, chomkhat jouvin khum jong chu ahung jal lha jeng tan, hiche a kona chun pasalpa tahsa chunga hi hatna tah khat anei e ti chu hetthei ahitai. Hiche jou chun pasalpa Katie kitinu koma chun achen ju adon lhon tan. Hiche laiya ju adon pettah lhon a chun la khat ana kilhah in, hiche la chu ajinu atha kon uva jong chu ana kilhah la ahi ahin hetna chun, aman jong phat chesa ho chu ahin geldoh in, ajinu that ho chunga phulah dingin akipatdoh tan ahi. Hiche thu hi doctor pa in ajahdoh a konin pasalpa Ray te chun online in akihou lhonin doctor pa chun Ray koma, nang natahsa chunga um ho chun ipi abol thei ham ti hi tuchanin akihe naipoi, hijeh a chun hung kile in tin aseiyin ahile pasalpa chun, ken bol ding khoh tah khat kanei e, hiche kabol jou teng hung kile kit nange atin, chomkhat jouvin vanleng kingahna muna agalhung tan ahi. Pasalpa vanleng kingahna a ahung vang a chun vanleng tol ji ana hepon, ahivangin vanleng sunga vanleng tol ding dan lekha khat um chu second 2 second 3 asim a kona chun vanleng chu atol thei in Paris kiti mun chu agalhung tai. Hilai muna chun pasalpa in ajinu thatpa umna jong chu ahin hedoh tan. Hichun doctor pa in anoiya natong ho koma chun amapa hin ipi ti abol hintem tin adongin ahile khatpa chun, Ray hin hiche lai muna gari lhai ho 19,000 chu scan abol a, hiche a kona chu ahetdoh ahi tin aseipeh tai. Hiche thu hi doctor pan ahetna kona chun alungdong lheh jeng tai. Alangkhat langa X kitipa tunnel a gari a ahung tou laitah a chun pasalpa jong hiche lai tunnel chu ahung lhung tan ahi. Hiche laiya chun X in ahin kilhonpi mi ho jouse chu apatna in pasalpa in ana that gam keiyin, chujou chun X kitipa koma chun ahungin hitin asei tai. Kasei pehpeh hilou ham, kei nei that in kati hilou ham, tua hi kathusei nangai lou jeh a nang joh nathi ding ahitai tin meithal a chun ahin kap leh in ajinu phu chu ala tai. Ajing nikho in Katie le pasal ni Ray koma chun ahung uvin, amahon aseinauva chun hiti ho tobang patepna hi keihon jong kana nei uve atiuvin, chujongle ithilbol ichalloh nauva ijah ho hi government hon ahin matdoh nalou dinga suhmang thuthu ding ahi ti jong hi ana sei uvin ahi. Hichun Ray jong atahsa ana lal lheh jeng tan, hichun Katie kitinu chun pasalpa Ray koma, natahsa chunga transmitter hon abol thei jouse chu aboldoh ahitai, hijeh a chu tua hi natahsa chunga transmitter ho chu khelphat alhing tai atin, lab a chun ahin pui uvin transmitter ho chu akhelpeh tauve. Hiche pettah a chun Jimmy kitipa chu pasalpa koma chun ahungin, hiche laiya thil kibol ho jouse lah hin kei jong kajao e, hijeh a chu nang nagenthei ahile ken nop kasah e ati. Chupettah in Jimmy in pasalpa lhoh a lungthim thahthah ho chu akhumpeh tan, hiche ho chu pasalpa in ahin geldoh tengle mission hung hiding ahin, hijeh a chu mi adangdang jong ahin thabe ding ahi. Jimmy kitipa hin X kitipa pasalpa in injou langa agathapa chu, ama hin tha ding adei jeh a chu pasalpa lungthima akhumpeh a agathasah ahin. Alangkhat langa chun X kitipa chun pasalpa jinu chu ana thatpon, ama hi thingnoi mi jong ahidehpoi. Pasalpa thah ahin sahdoh nau lab a chun doctor ni le thum jong hiche mission a chun ana jao uvin, ahivangin phat masang jep a chun amaho thum chu pasalpa hin ana thadan ahitai. Hitia doctor mitbeh kibeh pa in abol lona chu ahile, amapa hin hiche technology hi government ho apehdoh nompon, chule koima dang jong ahetsah nompoi. Hijeh a chu pasalpa Ray hi adeidei a manchah ding atin, mission thah jong alhoh a chun akhumpeh kit tan ahi. Hiche laiya pasalpa mission thah chu ahile, ama athah ahin dohsah pa in na ana tohbompi Doctor Nick kitipa chu tha ding ti hi ahin, hitichun pasalpa jong ahung kipatdoh tan ahi. Hiche thu hi Nick kitipa in jong ana hetan, Nick in ana tohbompi programmer Wiggins kitipa chu hilai muna kona chun ana soldoh tan. Chomkhat jouvin pasalpa jong Nick umna chun ahung lhung paipai tan ahi. Ray in Nick atha jouva hilai mun ahin dalhah chun Wiggins kitipa chun button khat ameh in ahile, EMP kiti bomb chu ameh pohkeh in ahile, muntina light chu amit tan, pasalpa jong chu tola alhun, akihoumatnau cyber ho jong chu amit tan ahi. Hiche a kona chun doctor pa le pasalpa Ray chu akihoumat thei tapon, control jong abol thei tapon. Hiche ho jeh a chun doctor pa chu ana lunggim lheh jenge. Pasalpa Ray ahung khahdoh chun akoma Nick a dinga na ana tong Wiggins kitipa chu ana umin, Nick kitipa athi phatna chun pasalpa hi Wiggins kitipa khutnoiya chun aumtai. Wiggins kitipa chun pasalpa koma, nang hi nahin semdoh doctor pa chun adeidei a namanchah ahin, mission khat nachai joule nalhoh a umho jouse chu adelete a, mission thah khat nakhumpeh a, hijeh a chu nang hin mi ajat jat nahin tha ahitai tin aseipeh in ahi. Hichun pasalpa in jong phat chesa ho chu ahin geldoh in, ajinu that nahi tia angoh ho mi tampi atha chu ahin geldoh in, doctor pa in amanchah chu ama jong ahin hedoh tan ahi. Pasalpa alhoh a chu doctor pa in ajinu athitai tia ana khumpeh ahin, ahivangin pasalpa hin alunggel a ajinu hi thi naiponte tia agel jeh a chun, ajinu koma che ding anom lheh jeng tan ahi. Hichun Wiggins in pasalpa koma automatic gari a nache ahile doctor pa in naumna amatdoh ding ahi. Hijeh chun gari number 1750 ache in atin, pasalpa in jong hiche gari chu ahin kitol in ajinu umna langa chun ahung tai. Pasalpa in agel banga chun ajinu chu ana hingin, ajinu amumu a chun alungset behseh jengin pasalpa in akoi tan, ahivangin ajinu chu kipah mal a ana lungdong tan ahi. Hichun ajinu in Ray koma, nangin kei hi neidalhah ahi e atin, Ray in jong ajinu koma, itia chu kadalhah am atin ahile, ajinu chun ahin donbut in kum 5 masanga chu ahin titai. Hiche thu pasalpa in ajah a kona chun ana lungdong lheh jeng tan, ajeh chu phat masa ho alungthima imacha ana umlou phatna chun, doctor pa in imanchah ahi mong mong e ti hi ama jong ahung kihedoh tan ahi. Hiche ho jeh a chun pasalpa in jong doctor pa chu thadoh ding ti lunggel hi ahin nei tan. Alangkhat langa doctor pa jong Ray in atha ding chu ana kihet tan ahi. Hijeh a chun Ray in doctor pa hung tha masanga chun doctor pa in akeng ajandampi pa le amit ajandampi pa chu Ray that dinga chun ana sol tai. Hiche laiya akidalnauva hin pasalpa ama le ama akihuhhing go in ahivangin hiche chu ana hithei tapon, pasalpa chu lab langa ahin pokit uvin, alungthima um jouse chu delete abolpeh uvin, mission thah khat joh ana khumpeh kit tauve. Wiggins kitipa hin doctor pa in ahet jat ho le athilbol ding ho ana het jeh a chun, doctor pa hin pasalpa koma Wiggins chu tha dingin thupeh ana nei tai. Katie, Jimmy chule khatpa chu hiche mission a hi kinoptona anei jeh uva ana jao u ahin, Ray kiti pasalpa vang chu amaho mission a namphu a ajaosah jeh uva chun, Katie kitinu chu doctor pa ho toh kidou dingin ana um tai. Hiche ho jeh a chun Katie kitinu chu Wiggins kimupi in ahungin, doctor pa le a company ho chu suhgam kei ding ahi e tin kinoptona ana nei lhon tan. Katie hi meikhu lah a hing thei hai thei ahi jeh a chun smoke grenade ho chu doctor pa umna langa chun ahin sukhu tan. Chujongle hiche lai mun chu bomb ana pohkeh sah tan ahile doctor pa data ho jouse chu ana mang tai. Alangkhat langa pasalpa Ray chu ahung kimu in Jimmy le khatpa toh chun nasatah in ahung kidal tauvin. Amaho ahung kidal nauva hin khat teni hi mi ni pang jongle pasalpa hin amani sanga thahatna ana nei jeh a chun beicha khen in ana jou kit tan. Chujou chun pasalpa doctor pa kom langa chun ahung phei kit tai. Hichun doctor pa in pasalpa chu meithal changin ahin kap tan, ahivangin pasalpa tahsa chunga akisuhkhahna um ahile amachama adamna ana um jeh a chun akisuhkhahna imacha ana um pon. Ahivangin pasalpa tahsa chunga transmitter um ho chu ahung lhasam lheh jeng tan, hiche chu Wiggins kitipa jong chun ana he in ahi. Chuin Wiggins in pasalpa koma chun hung kile in, nahung kile lou ahile hiche transmitter ho nathahatna ho chu kichai ding ahin, nang jong akumkhoa nathi ding ahitai atile, pasalpa chun Wiggins thusei chu ana ngaipon. A bomb choi chu doctor pa le ama kikah a chun ana pohkeh sah in ahile amani jong ahinkho ana bei lhonin doctor pa company jong chu ana kichai reh in ana kisuh lheh jengin ana mang tan ahi. Hero kiti hi athu a mo athi theilou jeh a chun pasal pa chu avel in ahung hingdoh kit in akoma Wiggins kiti pa chu ana um in ahi. Wiggins kiti pa hin pasal pa hi ana thah suh hing kit ahin, hijeh a chun atahsa chunga thisan toh chibom biomechanical transmitter kiti ho hi ana suhhat cheh a, charge khatvei cha bol lou dingin advance tah in ana bolpeh tai. Hiche jou chun pasal pa Katie koma chen amani hi technology a hing ahi lhon jeh a chun amani dingin koimacha ana um tapon. Chujeh chun amani hi akumkho a um bom a, hiche technology atahsa chung lhon a jao thahatna ho chu aphalam a mang dingin akigel lhon tan ahi. Hitichun tunia Bloodshot kiti film thusim in iseiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share, comment ana bol jing u hitin. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.